ngay cả tu tơ chỉ bởi theo ula hay hi kan chia rằng electric kettle model RQ 200A rated power 1500 watt, rated frequency 50 Hz, rated voltage 220 volt, rated capacity 2.0 L. Boiler electric mga Tuilumnan te kha boil Tuilumnan Thingpui lumnan po atra ni he hi engtin nge a chet na lai kan chui chuang ama sabera hi a plate hi continuity a kan langa hi po hi tlam hi sor de to ni lai te ma se he mi a sor sakle hi chu a chelem lo a sor na savye chu na cheve thei tho bok ani ti han neutral tha buzzer aram richoka continuity face line portrait hi face ani a chung zo ke hi upon lam hi neutral thave van hi a plate a chhuat ta kan ni plate a khani a chuan hi kan en lenga hi chu ten kan hong ma yan ma kan chui do ni thoi la nga che te ha kan chui nga te khan video hi sei do mai the do la kan a speed kha do la kan pot chak le do mai nga continuity a tho hian chui don ta a hi a me na kha off le on na kha nia ti hian a in off automatically in off che kan ti hian a rin off a ke hi on ani ta ni on sign kan da nga chuan a ron chu ana hi ani ta hei le hi ariba dan ma asui si su ṭhat na ni he mi free le hi to on sign ka da a rivat ba ta kan off nga off sen ari don lawa are tani lo mi off chan on chuan kan on lenga on le ta a hi a chedu vel to a sui se hi off le nai chedu ma se la thalo ni kan thui zelang kholanga cheti kha kan thui chu tur kha ni a he lam hi ela hi kan thui lenga hi ta tranga hi azam pui ni hi tha a chuan a chung zawk hi heta hi a ri tam ni lo mai ni hi chu buzzer color ya hi
Hi lang phalo du video hi astana kan da video hi lo lang phalo du thena hi line khan ta kal tha AC line chun pakhat zawk a chung zawk hi hemi line kan en leng are tamia lo hi cheti kan tha ta ni hi a chung zawk hi a pon zawk chu a tha tikhan a chet na khai a chung zawk hi line a chung zawk hi ni ti kan tha ta ni ole akil na pathum kha kan hong zo le ta a helai kil be na kha kil na te re te bial te hi pathum kil na pathum kha kan hong ta a ta hian in kila he ta hian in kil bawk a chuan he ta hi an hong chuk bawk ta chuan hong a tikha an hong ta hi suisa lu na kha ni kan hong a chuan hi element hi tara lu na kha ni a ti khan hi kil na om to lo ta hian hemi hi kan koi tung nga te in thlep hi kan koi tung bawk nga he tami nen pathum akil na om to lo ni chu hemi hi ti hian he in koi thlepa te na tung zawng in kan koi anga pakhat te kan la tang o he pahnih hei pawh a in koi thlepa ni te kan koi tunga kan vuah le dawn a angilin kan thuna kan koi thlep le mai ni tikhan hei pathum hi ti hian kan koi tunga a in thlep hi tikhan akil na thran pan vuah to lova ti hian hin koi thlep tok ma nei chuan hman lai tur ani vain ti tliak lo tur a tliah chuan akil na kha om dawn to lo wangin ti hian in chep ngil anga in phoi chhuak dawn ni tikhan ni kan hong dawn a ti hian in pot hong dawn ta a hi seng khanin ta hian kil lu ta an koi thlep top ani hi ten man le tur ani wang khan ti tliak lo tur a tliak chuan a kil na kha a hran pa om lo hei a koi deuh te hi kan chep ni lang a koi hi nakina a lu le sam na en chep ni langa hei pawh hei a koi te hi kan chep ni langa nakina kan hman lai tur ani wangin chuan hi tom he ni te reuh te var hi kan hmuh maw a var te reuh te ta automatic na switch pakhat ani hi de chuan hi direct de the helai hi chhelu bawk khawp mai a kan chui zela multimeterin hi ni ta a chhung lam kha chhe kan tih kha ni chuan hi a chhung lam kha ta hen a ran chhuak a hi
in thlep te khon omani hi an kil na kha hi ta chu na kala he ta pas chi tor ta na kal lo hi kan zet fai bak ma soldering iron in kan charang chon a thadon ani char mai tur hi an thlep ru ta thle na he na kal lo thin ni hi kan en lenga helai chu ala tha helai in thlepa chi hi kal lo ta ni helai lai kan charanga chuan a chung zo khi he chu thave ka mi ta khi hemi le hemi inzum na hi a thran pa kil om lo ten dar zai pan te hi an koi thlep to pa helai hianin an hman rum de khan a wat hi sang ve sia helai hen alo in pass lo thrin hi ten inziat fai haranga soldering iron in kan charanga chun a tha em to mai ni siamṭhat electric kettle boiler hey kan Thingpui chonnan kan hmang do ni avan tha to em vat me kan oranga chuan kan Thingpui chonnan kan hmang do ni